ນ້ອງເຕົ້າ ລູກເຊື້ອເຊຍ ຕະກຸຍ ຈົ່ງໃຫ້ຜູ້ຢືນນະ ເນີ ຕອອອເປັນຫູໜໍເຈເປ ອວຫລື ລອດຊອດ ລະເຕເຈເຕຣອນມາ ອວຍົວຊາປລາລີເນຍ ຕີຊາປລາເກົາລີ ຕີທີ່ເຕຍລີເນາະນະ ລອດຊອດ ລະເຕນມາ ອວຍົວຊາປລາລີ ຕີຊາປລາລີ ໃຊ້ຈາດເຊຍເທຍ ຈົ່ງລະເຕເຈເກົາຊິນະ ແຕ່ຊິມາກູເຮົາ ອວເທົາເທຍ ແຕ່ຊິນະເຈ ຕາຕໍ່ຊ່ວຍຂໍ ຕາຕໍ່ຊາຕໍ່ ຕາຕໍ່ຍົວເຊຍເທຍ ເສຍໂອລິຈາທີ່ອວເທົາເນຍ ມາເລເຈົ້າເນັ້ນເທົ່າກູໝູ່ຊາຍນະ ລອດຊອດ ຂະນໍ ເສຍໂອລິຈາທີ່ອວໄລເທຍເນຍ ເນາະເຈ ພໍວາງເກົາ ເຮົາເກົາລູກເຊຍໝູ່ຊິເທຍ ເຮົາເກຍລູກເຊຍໝູ່ເຈ ຍັງຕີຈິເຕົາເນຍ ຍາຕີເຈ ຈົ່ງເຈຊິເນຍ ເທຍ ຈັ່ງມື້ອີເຈົ້າໃສ່ໄຟຍໍແກນ ແລ້ວຂະນໍເທຍ ມາອວຍົວຕາຕາເລີຍຊອ ເຈເປີໃຊ້ເລີຍພໍ ຕໍ່ທໍ່ ຕໍ່ເຈົ້າໃສ່ໄຟນັ້ນນະ ຍາລະຈີທໍ່ໃສ່ໄຟເຈ ຢູ່ເຮົາຫຼືເຈ ອີເປີໃສ່ໄຟຕູ້ເຈ ກູຍາຈັດເຊເທຍ ຈັດນັງເທຍນະຍາ ກູຍາຂໍສອນໃຊ້ເຄື່ອງເກົາລີນະ ເຈເປຕູວິຊາການຕາຕໍ່ ກູເຕົາລາວເຊຍເລີຍ ປະຕົວທໍ່ໄຟນະຍາ ສອນໃຊ້ເຄື່ອງເກົາລີ ອວເຮົາຫຼືຕໍ່ອອເປັນຫູໜໍເຈ ອວທີ່ຈະເຮົາຫຼືຕິຕິລີເນາະ ຊິມາອວຍົວເຄື່ອງເກົາລີນະ ອວອີໜູເຕົາລີ ອີປົວເຕີແມັດຊິເທຍ ກູຈິກີເຄລີ ຕອຂໍຕິຕິເຈ ຈີລົງອວຈັງນະຍາ ມາມາອວຊິ ມາມາອວມາໃຊ້ຊິນະຍາ. ອອກແມ່ ນາລອກູຕົວໃຊ້ ກູເລຍເທຍນະຍາ ຕອຂໍເທຍ ຕິຕິແຕ່ຊອ ເຈລະກູຕົວປາໃຊ້ເຊຍ ໂອລິຈາ ລິຈາ ລິຈານະຍາ ຕິຕິນະມາຍົວເຄື່ອງເກົາລີນະ. ເຈວາເຈເຈເທຍ ຕິຕິຈິມົວເຊົາປໍອາເລີຍ ມາຍົວເຄື່ອງເກົາລີ ເຈເຊລະຊິຖະເຊ ໂອລິຈານະຍາ ແນວເຮົາຈະເຈົ້າ ດອກກູໝູ່ຊາຍເຊ ເປຍໂອລິຈາ ໂຕລິຈານະ ອີຈົ່ງມີຜູ້ຢືນນະຍາ ເຈລະຊອດ ຕົນດູນໍເຈ ກູຍາຕິຕິແຕ່ຊອເຈ ລະກູເຮົາຈິປູເປັກເຂົ້າລະນະຍາ ເຈລະເຮົາເທຍມາລີເຈຍນັງຄໍຂະນໍຕໍ່ ເຈເປເຂົ້າລະຊອດ ຂະນໍເຈເປເຮົາມາລີຕໍ່ຊາຕໍ່ຊາຕໍ່ເດ ຕໍ່ໄປຕໍ່ຊາພົນດາໂພຕິນະຍາ ອວເຮົາຫຼືຍ້ອນດອວານດອເຈ ດອນັງນະມາ ກູຍາອີຂໍຈີຍົງຢີເຄລີ ມົວໃສ່ໄຟຟ້າເທຍ ເຊົາຕິຕິເທຍມາ ກູຍາຍົວເຄື່ອງເກົາຕໍ່ຢູ່ຕູອວນະຍາ ເຮົາລະເຈົ້າສ້າງຊິເຈ ກູຈິຊ່ວຍຍົວເທົ່າໃດເທຍ ແຕ່ຊິກູຍາມາມາເຄີມາອວມາໃຊ້ຊິ ກູຍາຂໍສອນໃຊ້ເຄື່ອງເກົາລີນະ ຍ້ອນດອໄຟຟ້າເທຍ ຍ້ອນດອເຈນະມາໃຊ້ເພື່ອຈົ່ງລະເຕເຈເກົາຊິ. Thaum no mas zoo ua noj ua haus kawg nkaus li nej tsoom phooj ywg ne yom. Yog hais tias yus teb chaws lam nyob ze rau tej teb chaws no mas ntshe maj mam khwv nyiaj los yuav kom tau ib qho me me liaj nyob teb chaws no thiaj li tsis nyuaj siab ne yom. Ntau tshaj plaws li liaj na, tag nrho rau phab tim no ces ntau tiag tiag li nyob rau sab no. No ces kawg nkaus ib ncua muag yus pom no rau pob sab tim no na, ntau tshaj plaws li. Tiam sis nyob rau sab no ces yog nplog, liaj nplog nkaus xwb na. Liaj Hmoob ces tsis muaj rau qhov no ces yog nplog thiab pob thawj nkaus xwb. Nyob rau peb plaub lub zos no ces yog nplog thiab pob thawj nkaus xwb. Lawv mas thiaj txawj lawv liaj zoo tshaj plaws li ne yom. Niaj hnub coj nej nrog kuv saib tej hauj lwm qub xwb na ib tsoom phooj ywg. Twb yog hnub no lawv kom peb khawb rau thob no ces tam sim no peb tseem tos lawv thauj cov thob tuaj ne yom, peb thiaj li tseem nyob tos thiab. Ho tseem tos cov huab nab lawv tuaj kuaj hauj lwm seb yuav ua li cas li cas ces ua raws li lawv phem thiab ua raws li lawv qhia xwb ne yom. Peb yuav xuas tsheb ua txij li sab tom no pais lawm xwb ne yom. Ho tej no ces nws kuj yog los nyob tib tib rau tej vaj tej tsev no xwb thiab ces peb kuj tsis paub ua lawm ces lawv mam li xuas neeg kho thiab xuas neeg ua xwb. Tej no ti kawg nkaus li ne, tsis pom qab ua li lawm. Tej qhov no ces neeg maj mam kho kho tau li cas yuav li ntawd xwb thiab na, rau qhov tsis paub ua ti dhau lawm. Lawv mam li rho neeg puab xi mas rau. Tus kwj liag no kuj tseem tshuav deb kawg nkaus li ne yom. Mus qhov no rau pob tim los mus rau pob sab tim no ne yom. Ncaj ncaj los mus rau pob tim cov tsev pob tim no, cov tsev dawb vog sab tim no na. Tseem tshuav deb kawg nkaus li. Ua mus ti nkaus rau yav sab tim no ne yom. Tseem tshuav deb deb kawg nkaus li na. Xyov yuav pes tsawg hnub thiaj li tiav na yom. Niaj hnub ua tej hauj lwm qub xwb tsoom phooj ywg. Ua ua dhuav tag li tsis xav ua li lawm. Ua hauj lwm thiab tseem mag cem thiab mas nyuaj siab tshaj plaws li. Ua tej qho hauj lwm ti tib li no xwb los tseem ho mag cem thiab mas nyuaj siab tshaj plaws li na. Txoj kev tuaj mus ua hauj lwm nyob nrog npaum li xav no mas tsis yooj yim kiag li. Yuav tsum yog yus yuav tsum yog ib tug neeg es siab ntev ntev thiab uv luag nkaus xwb mas thiaj nyob laib ne yom. Ho yog tias yus uv tsis tau luag ces yeej nyob tsis laib kiag li. Txawm lawv cem sib cem hnyav los yeej uv yuav nkaus xwb na. Nyob rau thaj tsam ntawm no ces liaj ntau kawg nkaus li. Nyob rau cov liaj ntawm no ho yog theem liaj qis lawm ces laib dej tag nrho. Ntau tshaj plaws no rau pob sab tim ub. Peb khawb los txog ntu no mas nyuaj tas tas li, ti tas tas li. Yuav luag tshiam lawv lub tsev no. Khawb los ti nkaus ntawm no ces nyuaj tiag tiag li. Tsev no peb kuj los, peb kuj khawb khawb los ces kuj los tshiam lawv lub tsev no me los thiab. Los tshiam me ntawm lawv lub tsev los thiab. Tsis paub tias xyov lawv yuav li cas thiab. Raug kiag ib qho ntawm no. Thiab peb khawb los rau qhov ub no lawv muaj nyuj thob, ces peb khawb los rau qhov ub, ces tod ti ti ces peb yuav khawb sab tod los. Tas lawm peb ua khawb tas ces peb ho yuav mus rau sab nrad thiab. Niaj hnub ua cov hauj lwm qub thiab ua cov hauj lwm nyuaj nyuaj xwb ib tsoom phooj ywg. Tas li. Peb kuj khawb los txog rau ntu no yom, ntu no ces tsis muaj kev tawm lawm ces peb thiaj li los khawb rau ntu tom no ua ntej ne yom. Ces khawb tom no los ces thiaj li muaj kev tawm na, rau qhov tom no yog kawg lawm tsis muaj kev tawm ces peb maj mam khawb tod los raws ntug qhov no los mus rau tom no no yom. Los mus tom no ces peb kuj yuav rov qab tawm rau txoj kev ntawm nrad ces peb mus rau sab nrad. Nws kuj nyuaj nyuaj thiab ti ti kawg nkaus li na. Nyob rau lub sij hawm no ces lub tsheb no cov roj hais lus li ntawd nws tsis txaus na yom. Nws tsis txaus ces ua hauj lwm tsis laib, ua hauj lwm ces nws tsis muaj zog los yog nws tsis laib na yom, ces tseem laib tos lawv yuav cov roj hais lus li ntawd tuaj txhab rau mas rov qab ua hauj lwm toj na yom. Nyob rau sab tom no ti kawg nkaus li ne ib tsoom me phooj ywg na. Nej ho caum kuv peb mus saib peb ua peb tej hauj lwm qub tas li xwb os ib tsoom phooj ywg. Ti tshaj plaws li ne yom. Ti kawg nkaus li ces nyuaj nyuaj tas zog li. Ces peb maj mam khawb raws tus me nyuam kwj liag qub, lawv kuj muaj ib tug qub thiab tab sis nws tsis zoo lawm ces peb thiaj muab kho khawb kom zoo, thiab peb yuav muab kho puab xi mas los yog the npe toos ntawd, yuav muab ua kom tshaj plaws li na. Lub tsheb no qub qub thiab noj noj hais lus li tas zog, noj hais lus li thiab ho noj roj noj mas khaj tas li ces laib txhab tas li na, thiab laib txhab dej tas li rau qhov tsheb qub lawm. Tsheb no mas qub tshaj plaws li lawm, lawv tsis muaj tsheb ces niaj hnub lam kho me ntsis lam tsav xwb thiab. Lub tsheb no mas puas tas li, tej no los cov huam muab fais no los tsis tshua zoo li thiab. Nws pheej muaj ib co niag xeb dawb dawb no los tas li os. Ces ib ob hnub ces yog koj tsis saib ces nws khub dawb paug tej no ces ua ces no puas tas. Lub huam no los twb puas thiab, nws twb tu, nws cov xeb noj tus ntsia hlau no ces twb tu thiab. Tsis paub tias yuav ua li cas nws thiaj li tsis muaj cov xeb no ne. Xyov yog cov xeb no nws vim yog li cas nws thiaj ho muaj tau cov xeb no tau thiab. Puas tas li, cov lub tsheb no ces puas ib qho tas puas ib qho dua, ib sij laib kho ib lwm xwb. Tsheb no mas qub tiag tiag li. Tos luag mab sua, tos luag muaj nyiaj los luag muaj tej cav hlais, hlais lub yeeb na, lawv ua muag na cov no na. Ua lawv zoo tiag tiag. Ntshe tau mus xyaum ua ib lub thiab los cas lauj. Zoo tiag tiag li na, lub cav no yog cav es hlais luam yeeb ne yom. Sim mus nrog tus tswv tham seb nws ua li no ib xyoos nws tau li cas ne yom. ເຮັດອັນນີ້ຂາຍເປັນໂລຫວາ? ໂດຍ. ໂລໜຶ່ງເທົ່າໃດຫວາ? 200,000. ໂລໜຶ່ງ 200,000 ຫວາ? ເຮັດຕ້າແຫ້ງຕິ? ແຫ້ວ. ອໍ ໂລໜຶ່ງ 200,000 ເນາະ. ໄດ້ຂາຍດີບໍ່? ບໍ່ພໍຂາຍ. ບໍ່ພໍແຕ່ຢາ. ໂອ້ ເນາະ. ນອນລະອວມົວອີລູຍາອອສແສນນັ້ນນະ. ເອົາຈັດໂຕນີ້ໄດ້ຊື້ມາຫວາ ຫຼືວ່າຜະລິດເອງຫວາ? ຊື້ນຳເຂົາ. ອໍ ອັນໜຶ່ງເທົ່າໃດຈັດນີ້ນະ? ປາຍກໍມີ ຈານເດືອນນັ້ນ 2 ລ້ານປາຍ. ຫວາ ໄດ້ປູກເອງຕິຢານີ້? ປູກເອງ. ອໍ ເຮັດຍາກບໍ່? ເຮັດຍາກບໍ່ປູກນະ? ທຳມະດາເນາະ. ລະກູຢາກຈໍ່ຊັ້ນນະ ຈໍ່ຕາຈະລະມາເດຈະລະຫຼາຍລີ້ນະຢາ. ເຈົ້າໃນໝູໄຊລະອຸລິຈານະຢາ. ລະມົວຫຼາຍເຕົ້າເຈລະເຈົ້າລະມົວເຢຍລີ້ນອນນະຢາ. ບລອມາຕໍ່ ລົງມືເຍຍລະລອຍ ມົວເກເຈີເຈນະ. ລະມົວຫຼາຍເຕົ້າມົວມໍນະເຈລະມົວເຢຍກໍຂວານະເຈ ມົວອີລູຢາ 200,000 ກີບນະຢາ. ອີລູ 200,000 ກີບ. ຕູຈືນຶກວ່າເຕຍຈິເຈົ້າມົວລີ້ນອນນະຢາ. ລະກູວ່າເປີລູລີ້ນອນ ມົວເຢຍລີ້ນອນນະຢາ. ເຈລະມົວຈໍ່ເຕົ້າເຈລະມົວ ມົວເຈົ້າລະມົວຫຼາຍຂວາ ມົວເຢຍຂວາລະມົວເຈົ້າມົວນະ ຈິເຈົ້າໜຶ່ງຢາລີ້ນອນນະຢາ ລູຍັງນະນະ. ເດົາເຕຍເທຍ ຢອງເຄິງເກົາລີ້ນະຢາ. ເປກູເຄີເຄີອີຕາຊູນອເຈ ເຄີໄລປໍຕອນອລອຊອດປະຕອນອເທນະຢາ. Kuj yog khaws leej ntau kawg li thiab na nyob rau hnub no. Yog tsheb txhob puas puas txhob tos lawv tuaj rau roj tsheb ces tej zaum peb kuj khawb tas. Tshuav me me ais no ces peb khawb tag ces peb kuj laib mus rau sab nrad na yom. Peb laib khawb tas ces peb mus rau yav nram no ces rov qab tawm los mus rau sab pem tom no dua na. Ua nrog vaj nrog tsev no mas tsis muaj chaw pom av li ces muab av xyeej xyeeb rau nram lawv tej no mas lawv cem tsis cem li xyov. Lawv cem los kav liam lub, hua nab lawv mam li tuaj nrog lawv sib tham, rau qhov tsis muaj chaw pom av li ti dhau lawm. Nyob rau tus kwj liag no mas nyuaj tshaj plaws li. Nram tej no los yeej tsis muaj chaw pom av li, muab pov rau pem no lawv cem kawg kiag thiab. Muab txhub lawv tej no tag lawv cem tas tas. Cov yawg loj lawv mam li tuaj nrog lawv sib tham rau qhov tias yus yog tus ua hab ces yus yeej tsis pom qab muab av pov qhov twg li na. Ti kawg nkaus li. Tsis paub ua hauj lwm li, ti tas tas li. ລອງສະຕາດເບິ່ງດູ ໄດ້ຫຼືບໍ່? ຫຼິ້ນດູ. ເອົາແຂນຂຶ້ນລົງ ສອງ ເອົາຂຶ້ນລົງ ເອົາຂຶ້ນລົງ ມີແຮງບໍ່? Lub tsheb no ces ua hauj lwm ib chim cav kub kub ces tsis muaj zog li lawm ces muab nres cia, kub kub ces muaj zog muab nres cia xwb na. Lub sij hawm no ces peb kuj yog khawb tau ib qho li no lawm thiab na yom. Khawb los mus txog rau pem tom ntej no yom, ces lub tsheb no nws tuag thiab ne. Nws tsis tuag tiam sis nws ເຕືອນ ib qho dab tsi na yom, nws ເຕືອນ txawv txawv ces kuv muab thaij xa rau yawg hlob lawv saib ces lawv kuj hais tias kom muab nres cia es cia lawv muab xa mus rau nram xum loj seb nws ເຕືອນ yog ເຕືອນ dab tsi no ces lawv mam li tuaj kho na yom. Lub tsheb no ces qub qub thiab puas tas li xwb na. Puas tas li, lub sij hawm no los kuj yog lub sij hawm lawv maj maj ua hauj lwm thiab puas li no thiab mas tsis paub yuav ua li cas li lawm. Lawv mas chim tas tas li. Tib lub tsheb qub qub xwb, lawv ho tsis muaj nyiaj yuav lub tshiab tuaj thiab ces hauj lwm tsis qig li na. Tseem tshuav ntau heev li, tseem tshuav kom mus txog rau pem tim no na yom. Xyov tsheb puas puas thiab xyov ua tsawg hnub thiaj li tiav na yom. Zoo siab ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg los yog cov niam hlob txiv ntxawm nej txhua leej txhua tus lub me sij hawm Muaj nuj nqis nej ho tsis caum kuv ib hnub no thiab os, es peb ho mam li sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab nawb.